Bwriad Academi Mudiad Meithrin ydy cynnig cyfleoedd i'w sgilio a datblygu i'n cymuned ni o weithwyr ac o wirfoddolwyr. A felly, yr hyn wnaethon ni oedd mynd at yn cymuned o weithwyr ac wirfoddolwyr a holi nhw beth oedd eu dymuniad nhw ynglyn â'r math o prospectws, y math o gynnig oedd nhw'n dymuno i weld. Mae yna amrywiaeth eang iawn o gyrsiau yn cael eu cynnig ac wedi cael eu cynnig trwy'r Academi. Oedden ni'n cynnig cyrsiau fi nos, cyrsiau wyneb yn wyneb, cyrsiau ar-lein. Erbyn hyn wrth gwrs mae popeth wedi symud i fod yn ddigidol ac yn rhithiol. Ond mae'r bydd yr unigolyn, mae pob un yn derbyn tysisgrif ar ddiwedd y cwrs ac yn mynd yn ôl i'r cilch neu'r feithrinfa ac yn gobeithio'n gweithredu ar yr hyn maen nhw wedi glywed. A dyna di'r dystiolaeth sydd fwyaf pwysig i ni fod rhywun yn derbyn ac yn deall. Wel, mae yna ffordd wahanol efallai o drefnu yr ardaloedd chwarae a dysgu fewn y Cylch Meithrin. Weld y boddhad a'r bydd mae pobl yn ei gael drwy fod yn edrych ar y taflenni gwerthuso yn rhoi boddhad mawr i fi fel prif weithredwr y mudiad ac yn wir i weddill y tîm.